West Karbi Anglong District Driver Association hinpen Khirunia Longta Bransai Hem Kangpupon. West Karbi Anglong District Driver Association hinpen Patumi Tarik Inkoira Hiniarni Khirunia Long Pusitami isi driver tum ke claim kedam ke messenger phan pumatha ponsi Khirunia Long Pusitami Bransai Hem Ingpupon Tanglo. Labangso sai hem kangpupon lake West Karbi Anglong Youth Congress amepu Agostining hi hinpen. Lapen labangso pid rat ame ing nipon. Labangso mealong mai charipon West Karbi Anglong District Driver Association dun mai po hinpen si charipon lo. Labangso mealong aluhi sarpo Abhiram Rabha lapen West Karbi Anglong District Youth Congress amepu Agostining hi Khironi rongkang tuya rongasar Ramsing Phangcho Chengbong arong asar Hemari Dera lapen West Karbi Anglong District Driver Association amai phu crossing phangcho lapen West Karbi Anglong Driver Association atom chitong dun pen me RD chipidun ridilo lapen driver atom kisung dokok na pupen kachipa jok ponjia phan pura mesen pen chingbai chingsai pom si Chengbong branch ke pom along medangke akorte tuman Kardom people si nililamte tengkon po ye kasi ini po kasi West Karbi Anglong lapini nitum people si Chengbong hawar long same nitum Chengbong lo ba Khironi lo people si nitum driver ke form ponang ko alam ke moes pen same nitum adang pen alam nitum mongbong same che than ponong lo lake nitum ke mang lo lasi nitum non West Karbi Anglong bangso branch lapen West Karbi Anglong bachetangi phan bansi lilikeng kam chiyor ponlo lapen ke non pini dakhironi amhang pathek pon thulit thorlo lapen yok eponlo lason thak si non ke bangjilang non litum mailu long posame lamsakhan long posame litum la bhai jati bhet pini la bhai chhum he pin pen driver akorte tum han ansese klempon nang lapen sija pon dur nang lapen ho pedi tum ke kem konji phansi nili ke kam chiyor ponlo lapen ke jirigen thos same bangso kapache tang konji phansi nili ke kam chiyor pon po lapen ke uthot non ke bangji amutpi iletum kisung ke boy ke du olut sahailo laso kisung ke boy chupa jok konji ilitum hanak pelang ton rem redeje phan ansi nilitum labangso amut pi alam magalalo nilitum kemang ke bangalalo je jote je nitum phan anutina bangphu same public pe same ba police long pe same jikuno petrol long pe same jote je nilitum driver atum phan isi man peng nangi pi pon je phansi nili labhai mang ponlo lapen anutina korte paname claim pon menang dampon pa menang si ilitum honding ason thakaksi ejeng net bang ilitum bung petai deta haji mene lapen ilitum yong si jeng phot throk pen pangrun pen lo kulote ilitum kiung pe ji phanki ke un edeji lasi la bhai matha pon pen sin ilitum bangso driver association lapen ke dirigendeng punon non Khironi putame lapen mailu putame lamsakhan putame ba ilitum boy thalang su puname dongka pusame litum cheng pon bomlo nang pangdang pon bomlo lapen ke public atu pen punon police atu pen puno arokhi tu pen akauti tu pen putame litum ban angdang ke thepen nang theknong lo ke claim pon ke dam pon pusame enana asylum bang theknong lo lasi alang litum men same ilitum akerap long pon lo lapen ke alang litum bang same litum kerapon alang litum handame tipon lo lamtang alam bang ke dulo kerapon tosame aprang ke ambulance ave lapen ke udam nang polote dead body ke ponji postmortem ke poji usame ilitum along sinang chiki nang koglo ilitum tame lasi ilitum bang ke rap dunang bang tanang rap nai ula so kengkam pathi ponang lapen ke alang litum tame ilitum hantame manpeng pele epehang pona lapen manpeng ipong pensi ilitum rap dunang pensi nili lang alam nunji pensi nili inton poni koglo Khironi pen Khonsi Imtimung report Northeast Karbi Life.